Bu ilâvege farqlı şairlerniñ şiirleri kirdi. Mında em zemaneviy şairlerimiz Maya Safet, Seyran Üsein, Elmaz Bahşiş ve endi-endi dünyasına adımlar yapqan Lilâ Muratova, Susana Cemileva, Safet Seydametov kibi şairlerimizniñ şiirleri. İlâve neden, ne içün pek meraqlı, unikal ve kerekli dep sayamız? Çünki o internetsiz çalışa, yani ana-babalar çoqusı vaqıtta şimdi yolda olalar ya da parkta kezgen soñ biraz raatlanalar. Biz, misal içün, ayttıq, farqlı konkurslar ola, yarışlar ola, Bayraq künü, Ana tili künü, Ana künü. Yani sen aselet kitaplarnı araştırıp oturmaysıñ, telefonda bir noqtağa basasıñ ve anda ana mevzuda şiirler, bayraqnen bağlı, ana tilinen bağlı şiirler. Onıñ içün em qolaylı, em faydalı, em de bizim vaqıtımız pek çoq ketmey bu şeylerni tapmaq içün. Yani eminimiz, epimiz içün kerekli bir imkân, kerekli bir vastadır.